madan proposal, udah lepis. Ané madan bantuan apa? Bansos. Aduh. Tenang aja, jadi budaya jadi. Pang saya dicap. Aduh lah. Udah, udah, udah nih. Nanti 1 juta. Asuhan. Pokokné asuhan. Bagaimana ini? Semuanya. Kalau kéné. Mas, mas, amat, udah aja tuh. Aslinya asuh malu. Apa ada? Artinya di sana gunung, di sini gunung, di tengah-tengah ada penyanyian. Di sana bingung, di sini bingung, yang penting pada-pada ngeliat gitu. Aduh. Oh. Hadir pengado kan ané pamekas ya gitu. Lungarsa angayu bagya bana déwék titiang. Napi sané mawinan? Napi sané ngranang? Ring mangkin titiang prasida matur ayah. Iring minakadi pamargan Ida Anaké Agung. Suaning panjak palungguh Cokor Déwa, tatah patal puri, prasangga purun moja.